Alhamdulillah, asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna habibana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajma'in. Para bapak dan ibu yang semuanya saya hormati rahimakumullah. Syukur alhamdulillah kesempatan pagi hari ini kita oleh Allah dikehendaki bisa bertemu, bisa bermuajahah, bisa hadir di majelis ta'lim yang insya Allah penuh berkah ini dalam keadaan yang baik. Mudah-mudahan kebaikan yang Allah anugerahkan kepada kita akan terus dan berlanjut nyampe nanti di yaumil akhirah. Salawat dan salam kita mohonkan kepada Allah. Mudah-mudahan oleh Allah senantiasa dicurahkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta seluruh keluarga beliau, seluruh sahabat beliau, dan seluruh pengikut beliau. Kita juga memohon mudah-mudahan Allah anugerahkan kepada kita kekuatan untuk bisa mencontoh perilaku beliau, untuk bisa mengikuti sunnah-sunnah beliau, sehingga kelak nanti di yaumil akhirah kita termasuk orang yang pantas diakui sebagai pengikut beliau. Hadirin yang saya hormati rahimakumullah. Pertama, saya mengucapkan terima kasih untuk yang kedua kali saya ditimbali dan didhawuhi matur di majelis kajian Masjid Banatul Hail. Setelah sekian lama, bahkan nyampe hitungan tahun, saya nggak bersempatan membersamai panjenengan di kajian ini. Yang kedua, saya minta maaf. Biasanya itu kajian itu jam 6, Pak. Jadi saya habis subuh ya lunjak-lunjak, ya melaku begitu. Saya nyoba, kok jam 4 kurang seperempat. Padahal tadi sudah jam 5 kurang seperempat. Padahal tadi saya lihat itu sudah setengah 5. Akhirnya saya ngebut, kalau toh tadi terlambat insya Allah nggak terlalu lama. Tapi saya juga tetap mengucapkan dan meminta maaf kepada panjenengan. Hadirin rahimakumullah. Kesempatan pagi hari ini saya diamanai untuk menyampaikan materi kajian tentang taubat yang dikaitkan dengan hilangnya azab. Islam itu memberi arahan kepada kita untuk bertaubat, karena memang manusia ini tidak mungkin lepas dari salah, tidak mungkin lepas dari dosa, tidak mungkin dia 100% tidak melakukan kedurhakaan sama sekali. Allah Subhanahu wa ta'ala mengakui bahwa manusia itu diciptakan dalam kondisi berpotensi untuk melakukan kesalahan. Ketika Allah bersumpah dengan nada qasam, sumpah, wa nafsi wasawwaha, demi jiwa dan penyempurnaannya, jiwa yang sempurna, jiwa yang oleh Allah diciptakan, kata dia dalam kondisi sempurna,
Ini jiwa yang bagaimana? Dia sampaikan fa'al hammaha, kemudian kami ilhamkan kepada jiwa itu fujuraha wa taqwaha, dan kami ilhamkan kepada jiwa itu untuk berbuat fujur dan berbuat takwa. Sehingga jiwa yang diciptakan Allah, yang Allah mengklaim kondisinya sempurna ini, Pak, ini justru ketika jiwa ini tidak hanya cenderung berbuat takwa saja, tapi juga cenderung berbuat fujur. Orang mung duwe kecenderungan nglakoni apik tok. Jiwa yang sempurna itu justru punya kecenderungan untuk nglakoni sing elek barang. Loh, kenapa kok begitu? Sebab ketika jiwa cenderung melakukan perbuatan yang bagus, kita turuti kecenderungan itu atas dasar taunya kita bahwa itu diridhoi Allah, maka kita mendapatkan pahala. Atau di saat-saat tertentu ketika jiwa itu cenderung melakukan perbuatan yang tidak baik, kemudian kita ngempet, kita menahan diri, kita tidak menuruti kecenderungan itu atas dasar ingin diridhoi Allah, itu pun juga akan menorehkan nilai kebajikan di sisi Allah. Jadi orang itu mendapatkan pahala bukan hanya tatkala dia melakukan perbuatan baik saja, tapi ketika dia ingin melakukan hal yang buruk, dia menahan diri, dia enggak turuti kecenderungan itu karena takut kepada Allah, maka itu pun akan menorehkan nilai kebajikan di sisi Allah. Panjenengan tentu pernah mendengar 3 orang pemuda yang terjebak di dalam gua, karena setelah dia masuk gua, tiba-tiba ada batu besar yang menutup pintu gua. Batu besar ini mungkin didorong-dorong begitu, Pak. Jajal disat-disat begitu, jomeneh kok pindah, jomeneh kok mingset, obahe ora. Akhirnya 3 orang pemuda ini menyimpulkan bahwa tidak ada yang bisa menolong kecuali Allah. Lalu gimana kita cara minta tolong kepada Allah? Ya sudah, masing-masing kita berwasilah dengan amal soleh kita masing-masing. Maka yang satu bercerita, ya Allah, dulu saya pernah menjadi juragan kambing. Kambing-kambing saya banyak, sehingga untuk mengembalakannya saya harus mempekerjakan banyak orang, banyak karyawan. Ada salah satu karyawan saya itu yang nyeleneh, yang lain gaji bayarannya diambil setiap bulan, tapi yang satu ini tidak. Dia katakan kepada saya, ya Allah, gaji saya ambil ketika saya butuh. Suatu saat karyawan saya ini pergi entah kemana, gajinya melumpuk, masih saya bawa, dan saya akhirnya jatuh bangkrut. Tidak ada yang saya miliki, tidak ada uang yang saya pegang, kecuali hanya uang gaji karyawan itu. Uang ini kemudian saya belikan kambing, saya pelihara dengan baik, beranak pinak, berkembang biak, sehingga sampai banyak memenuhi lembah. Karyawan yang dulu pernah bekerja kepada saya itu kembali. Dia mengatakan, sebagaimana yang pernah saya sampaikan,
Jikalau saya butuh gaji saya minta. Hari ini saya butuh, mana gaji saya? Maka saya katakan, uangmu saya belikan kambing, saya pelihara, beranak pinak, berkembang biak, sehingga menjadi sebanyak ini. Ini semuanya adalah milikmu. Maka seluruh kambing itu diambil, tidak disisakan sekalipun hanya 1 ekor. Saya ikhlas ya Allah, karena saya ingin mendapatkan keridhaan-Mu. Jikalau ini menorehkan nilai kebajikan di sisimu, tolong saya ya Allah, tolong kami geser batu itu supaya kami bertiga bisa keluar. Batu ini horeg, Pak. Kemudian mingset seret begitu, tapi mingsetnya titik. Tiga-tiganya belum bisa keluar. Kemudian yang satu bercerita, ya Allah, kami dulu pernah punya orang tua. Kami sangat berbakti kepada orang tua. Salah satu bentuk bakti dan taat kami kepada orang tua, kami tidak makan sebelum orang tua saya ini dahar. Lek bapak ibu kula niku dereng dahar, kami sekeluarga tidak makan ya Allah. Suatu saat orang tua kami ketiduran, belum makan. Saya lapar, saya tahan lapar saya karena bapak ibu kami belum makan. Anak-anak kami menangis meminta makan, itu pun saya larang. Karena bagi kami itu masuk kategori su'ul adab ketika orang tua kami belum dahar, sementara anak-anak kami sudah kami kasih makan. Besoknya orang tua kami bangun, kemudian saya kasih makan, baru kami sekeluarga makan setelah menahan lapar semalam suntuk ya Allah. Itu pun kami lakukan karena kami ingin mendapatkan keridhaan-Mu ya Allah. Jikalau itu Engkau ridhoi, menorehkan nilai kebajikan di sisi Allah, tolong kami ya Allah geser batu itu. Maka untuk yang kedua kali, Pak, batu ini bergeser, tapi sedikit lagi cuman. Tiga-tiganya masih belum bisa keluar. Kemudian yang satu bercerita, ya Allah, saya dulu pernah punya sepupu. Sepupu ini apa Pak? Sepupu ini apa Pak? Misan, tunggal mbah. Saya sangat senang, suka, bahkan saya cinta pada sepupu saya itu. Tapi kehendak-Mu menentukan dia menjadi istri orang lain, tidak menjadi istriku. Namun sekalipun dia sudah menjadi istri orang lain, cintaku tetap kepada dia, cintaku tidak pernah surut, cintaku tidak pernah berkurang. Suatu saat dia datang kepadaku untuk sebuah keperluan. Dia meminjam uang kepadaku. Karena saya senang, karena saya suka, karena saya cinta, maka momen itu saya jadikan kesempatan untuk menzinainya. Saya mau memberi pinjaman, bahkan saya rela untuk ngasih sekalipun dengan syarat dia mau saya zinai. Akhirnya dia pergi, tapi dia datang kembali karena kelihatannya keperluannya sangat mendesak. Dia mau saya zinai asalkan saya memberikan sejumlah uang. Tapi tatkala, kalau dalam bahasa hadisnya ini, matannya ini ibarat manuk wis karek nembak dor. Wanita itu mengucapkan kata-kata ittaqillah, bertakwalah kamu kepada Allah. Maka saya palingkan muka saya,
Saya tidak jadi menzinainya ya Allah, karena saya takut akan kemurkaan-Mu. Jikalau itu menorehkan kebajikan di sisimu, tolong kami ya Allah, geser batu itu supaya kami bertiga bisa keluar. Maka bergeser untuk yang ketiga kali, maka akhirnya tiga-tiganya bisa keluar. Tiga ini Pak, yang pertama lilo Pak, ketika jasanya sebesar itu duit, tukokne wedhus diupeni sampai akeh, akhirnya oleh yang punya hak ini diambil semuanya, nggak ada kompensasi sama sekali. Dia rela amal soleh, dia dapat pahala. Yang satu berbakti kepada orang tua, ini perbuatan baik, dia dapat pahala. Ternyata yang satu tadi bukan perbuatan yang baik, tapi ngempet untuk tidak melakukan perbuatan yang tidak baik. Ternyata ini juga menorehkan nilai kebajikan di sisi Allah. Maka kembali kepada yang kita bahas, untuk mendapatkan nilai kebajikan di sisi Allah, sekali lagi tidak hanya melakukan amal yang menurut syariat dianggap amal yang baik, tapi menahan diri, ngempet untuk tidak melakukan hal yang tidak baik, ini adalah kesolehan. Maka sekali lagi jiwa yang sempurna tidak hanya cenderung berbuat baik, tapi juga punya kecenderungan berbuat tidak baik. Jadi kalau jenengan cenderung api tok, malah nggak sempurna Pak. Utawa cenderung elek tok, rata usir api, itu juga nggak sempurna. Lek api tok itu malaikat Pak. Lek elek tok demit itu. Lek jenengan itu diantara malaikah wa demit. Nah, sehingga yasirono dimpet dapat kebajikan, mele api dituruti dapat pahala. Nah, permasalahannya jikalau kita kadang-kadang atau bahkan seringkali sir nglakoni perkara sing elek gek kadung wis dilakoni, berarti panjenengan dosa. Dan ngeten iki lumrah Pak, wong Allah sampaikan lewat lisan Rasul, kullu bani adama khata'un. Setiap duriyahnya Adam, setiap anak turune Adam iku mesti tahu salah. Ada kata pepatah, sumiyal insanu insanan, diarani menungso itu insanan. Nyapa? Likathrati nisyanihi, sebab saking okei, saking seringe lali. Kula badhe tanglet kalih para ingkang sami rawuh. Ing antawisipun panjenengan ingkang rawuh niki sapa sing boten gadah dosa? Cobi ngacung. Cobi ngacung. Bu, wonten? Aku kok milik roh to, wong ra duwe dosa iki prejengane iki piye ngoten. Sagedipun tampi, Pak. Berarti jenengan kagungan dosa, ngaku, legowo. Nah, tapi panjenengan jangan berputus asa. Allah itu memproklamirkan diri di hadapan manusia bahwa Dia itu Ghafurun, Maha Pengampun. Bahkan ada kata yang andai kita renungi dalam-dalam itu kok luar biasa. Jadi ini Allah itu yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Cinta Pak, menggunakan redaksi yuhibbu, mencintai, dari kata ahabba yuhibbu, cinta Pak. Siapa yang dicintai? At-tawwabun, orang-orang yang bertaubat.
Wong sing rumangsa tau dosa ya ngakoni lek itu sebuah dosa, kemudian ada perasaan menyesal, kemudian dia bertaubat. Wong sing ngono iku Allah sampaikan, aku mencintainya katanya. Lalu taubat itu bagaimana? Orang seringkali memaknai taubat itu yang dilihat itu ritualnya. Wong tobat ki wong sing piye sih? Iku wong sing maca istighfar, yang dia baca astaghfirullahalazim. Oh, itu orang yang sujud sambil nangis-nangis. Oh, itu orang yang sholat 2 rakaat terkait dengan dosa yang dia lakukan. Iku jenenge taubat. Saya tidak mengatakan salah, cuman saya berani mengatakan bahwa itu tidak benar 100%. Jadi ucapan astaghfirullahaladzim atau dalam tataran verbal, dalam tataran aktualisasi, wong sing wudu kemudian sholat 2 rakaat terus kaitane karo kemaksiatan yang dia lakukan, itu aktualisasi saja. Tapi substansi daripada pertaubatan, ulama memaknai tidak demikian. Taubat secara lugawi berasal dari kata taba yatubu, maknanya kembali. Sehingga yang dimaksud taubat itu kembali kepada kebaikan saat dia merasa berada dalam posisi yang tidak baik. Kembali ke jalan yang benar ketika dia merasa uwal dari jalan yang benar itu. Jadi ketika suatu saat panjenengan itu sadar, ora lho, ke umurku ki wis 50 punjul. Ibarat bal-balan wis babak kedua, kepara wis injury time. Berarti sedelo meneh aku wis ditimangsane ditimbali karo Gusti Allah. Ning penggayaku panggah adu jago wae. Terus ngene iki lek karo Gusti Allah iku ditimbali sak wayah-wayah terus piye? Jenengan menyesal, jenengan tinggalkan profesi sebagai botoh jago, jenengan janji tidak mengulangi lagi, menyesal atas dasar takut akan kemurkaan Allah. Jenengan tidak lakukan lagi. Kuwi Pak, para ulama berpendapat sekalipun tidak diwujudkan dalam bentuk ucapan astaghfirullahaladzim, sekalipun panjenengan tidak sholat 2 rakaat, panjenengan masuk dalam kategori telah bertaubat. Bahkan substansi dari pertaubatan ki yo ngene iki, Pak. Saya ulangi lagi. Jadi inti daripada pertaubatan mbalike wong kepada kebaikan sawetara ketika rumangsa berada dalam posisi yang tidak baik. Kembalinya seseorang ke jalan yang benar setelah dia merasa telah lepas uwal dari jalan yang benar. Ini yang dimaksud taubat. Jadi lek maca istighfar, nangis, sholat 2 rakaat, ini hanya aktualisasi. Status hukumnya di dalam fikih hanya sunnah itu. Status taubat yang diwajibkan ini lerene nglakoni elek itu loh Pak. Ketika Allah misalnya berfirman wa man lam yatub faulaika humuz zalimun. Sapa wonge sing rung tobat, urung Pak, bukan tidak. Sapa wonge sing rung tobat, belum tobat, faulaika humuz zalimun, maka mereka itulah orang-orang yang zalim. Taubat yang dimaksud oleh penggalan ayat ini taubat dalam bentuk nglereni kedurhakaan, dudu istighfari. Sehingga
Lek dibahasakan sederhana, Pak. Enek uang, Pak, nangis. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Ning sesuk ya panggah mendem. Salat, Pak, 2 rakaat khusyuk begitu. Sebagai bentuk penyesalan. Ning sisuke niku lek nglakoni kedurhakaan ya dibaleni neh. Ini bukan pertaubatan itu. Lha Pak, lek aku maca istighfar terus piye ngono kuwi? Oleh apik, Pak. Banyak orang-orang yang karena mendawamkan bacaan istighfar dia mendapatkan fadilah yang luar biasa. Pak, aku iki pamane bendina iki salat tobat sebagai bentuk penyesalan, ada ulama yang membolehkan itu. Aku nggak milik menarik jenengan pada ranah khilaf, ranah perdebatan. Jane sholat tobat ki enek ora. Saya tidak ingin menarik-narik jenengan itu. Tapi saya katakan enek ulama sing marai ngono iku. Kayak kelase ya ulama. Hadirin rahimakumullah. Lalu alasan mengapa kita tobat? Jenengan ini jane tobat niku alasane nyapa? Utawa apa yang melatar belakangi panjenengan sehingga panjenengan taubat? Idealnya itu alasannya apa? Yang pertama, karena bertaubat adalah perintah Allah. Ngecak nih perintah, menunaikan perintah itu berarti bernilai ibadah. Nggih napa mboten, Pak? Poso perintah Gusti Allah. Jenengan diperintah poso kersa, ya gelem nglakoni poso. Mengko poso niku ngibadah. Salat niku perintah. Jenengan kersa salat berarti ngibadah. Silaturahim niku perintah. Jenengan lakukan silaturahim niku ibadah. Tobat niku nggih perintah, Pak. Nah, kalau panjenengan kersa bertaubat bernilai ibadah. Dasare napa? Surah An-Nur ayat 31. Wa tubu ilallahi jami'a ayyuhal mu'minun, dan bertaubatlah kepada Allah kalian semua wahai orang-orang yang beriman, la'allakum tuflihun, agar kalian beruntung. Wong iman-iman, wong-wong sing ngaku iman, tobat ira kabeh. Supaya ira kabeh dadi wong kang beruntung, itu bahasa Jawane bejo. Supaya ira kabeh dadi wong kang bejo. Di panjenengan apa ini bertaubat. Makanya lek wis konteksnya ini, Pak, bertaubat atau mengaktualisasikan dalam bentuk amaliyah pertaubatan ini tidak selalu terkait dengan kejadian atau amal yang kita nilai sebagai sebuah kedurhakaan. Jadi maca istighfar ini ora kudu mergo bareng lakoni salah. Maca istighfar itu ora kudu dilakukan mergo bar dosa, enggak begitu. Kalau menurut riwayat Rasul itu baca istighfar setiap hari berapa kali? 70. Ada riwayat yang lain berapa? 100. Apa berarti Rasul niku bar maksiat ngono ya, ngono kuwi? Tidak. Tapi dia baca istighfar, Pak, sampai 100 kali dalam sebuah riwayat. Riwayat yang lain 70 kali. Padahal beliau itu maksum, beliau itu terjaga, sehingga ada jaminan ghufira lahu ma taqaddamat wa ma ta'akhkharat. Tapi beliau tetap baca istighfar. Berarti lek nyonto sunnah nabawiyah ini, kita ini lek ngomong nih istighfar tidak harus terkait dengan dosa yang barusan kita lakukan.
Wis setiap saat astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Ada riwayat Pak, tapi cuman riwayat. Tapi menurut saya sangat inspiratif Pak. Imam Ahmad ini kan ulama yang kondang Pak. Ulama yang luar biasa. Suatu saat itu atine muwelik ning Basrah. Basrah itu konon Irak. Padahal dia itu enggak enek jadwal. Cara aku nih Pak, jadwal ngaji ning Basrah ya ora enek. Duwe semayanan ketemuan karo wong ning Basrah ya ora enek. Tapi kok ati gitu, kok panggah milih ning Basrah ora kena diempet lho nyapo. Jadi saat itu Imam Ahmad itu kondang Pak. Cara saiki ya kaya Ustadz Abdus Somad atau Ustadz Adi Hidayat ngono kuwi, sehingga jenengan barang kan milik ketemu to Pak. Lah ketika nyampe di Basrah, wong mergo enggak duwe kanca, enggak duwe bolo, ya enggak duwe dulur, sing dijujuk ki ya masjid. Ketika dia di masjid, ibadah ya ibadah, mergo omahe atoh Pak. Sire ya geletaan apa rehat ning masjid ngono kuwi. Ning merbote kawereng Pak. Cara Al-Furqan ngono merbote Pak Dikin niku kawereng Pak. Kon ngalih Pak karo Pak Dikin kon ngalih. Dijongkok-jongkok nih, enggak boleh. Padahal adoh omah tuh. Terus aku istirahat ning ndi, tapi panggah dijongkok-jongkok nih. Terus disawang kalian tiang ngoten niku, terus di ampir nih pun Pak jenengan teng mriki mawon istirahat. Memang aturane masjid niku damel gletakan mboten pareng. Kayak merbote niku rada piye ngoten. Akhiripun Imam Ahmad niki nggih kon istirahat teng mriku, lajeng wonge sing ngampir niku lho Pak meneruskan aktivitasnya. Tibake bakul roti Pak. Dadi nyeplok endok nih astagfirullahaladzim. Pendak nglakoni apa ya Pak? Ngudek ngono ya astagfirullahaladzim. Panggah istighfar yang dia ucapkan. Sampai Imam Ahmad niku nggumun. Puncak nggumune dia itu tanya, "Pak, jenengan kok istighfar terus? Napa sing melatar belakang jenengan istighfar terus?" "Oh, niki luar biasa, Pak. Kula niki wasilah istighfar niki. Kula niku milik napa-napa mawon kalih Gusti Allah dituruti. Hari ini niku, Pak, penyuwunan kula sing kuwatah niku sing dereng dituruti namung setunggal. Kula milik ketemu kalih Imam Ahmad. Niki mawon sing dereng." Imam Ahmad itu langsung takbir, Pak. Allahu Akbar. Berarti goro-goro istighfarmu iki. Atiku ki milik ning Basrah, padahal aku enggak duwe semayanan. Nah, niki memang ora enek ning hadis. Ini hanya cerita orang-orang soleh, tapi menurut saya inspiratif. Dan pomo jenengan ngamal nih ngoten, jenengan mau setiap saat mau astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Ngoten niku sae napa awon? Awon napa sae? Sae napa awon? Sae. Kemudian ingkang nomor kalih, alasan mengapa kita bertaubat yaitu kesadaran diri berdasarkan kabar yang disabdakan Rasul bahwa kita ini pasti berdosa, Pak. Pasti salah, baik rasa maupun ora, baik ngerti maupun ora. Kula niku kalau rebo kepengker, jadi seperiki niku dereng anu Pak, dereng jangkep setunggal minggu. Kula niku ngaos teng Jeblok nggih Rabu pagi, Pak.
Kula niku ngomong nih bencana, terus tak hubung-hubung nih bencana niku sebabnya nggih wong sugih sing cetil, pejabat sing dolim, termasuk ulama yang tidak mau menegakkan kebenaran agama. Dasar sing kula ngene nggih nika. Wa idza aradna anuhlikal qaryata amarna mutrafiha fafassaku fiha fahaqqa 'alaihal qaul fadamarnaha tadmira. Aku ngaji ki dasare ya ayat, Pak. Lah kok dipelintir niku roh-roh hubungane jarene aku ngelok-ngelokne calon kepala desa lho, Pak. Kayak aku ki ora ngerti lho, Pak. Calone sapa niku lho nggih mboten ngertos. Nah akhirnya wau dalu diklarifikasi, enek Babin Kamtibmas, enek Babinsa, enek panitia apa itu pilihan kepala desa. Akhirnya provokatore tak kon gawe surat pernyataan. Ayo, lek ra gelem gawe surat pernyataan tak laporne polisi sesuk. Tak dendeni ngoten. Kok iso lho ngaji apik-apik dipelintir ngoten niku. Niki berarti Pak, berarti awake dhewe iki ngomong mawon sekalipun sampun ngati-ngati Pak, dijogo. Niki kadang-kadang ji enek sing uang niku atine niku gelo. Jenengan niku kadang-kadang rumaos mboten nyinggung perasaane sinten-sinten, ternyata gelakne tiyang sanes. Nate napa mboten? Utawa kadang-kadang gelo mergo tembunge wong liya, padahal yang bersangkutan niku ya ora duwe maksud untuk menjadikan hati panjenengan gelak. Nggih napa mboten, Pak? Nah oleh sebab itu memang dosa salah niki seringkali jenengan sadar, seringkali panjenengan mboten sadar. Sok-sok ngerti, sok-sok ora. Maka mergo dosa niku sok-sok ora sadar barang, panjenengan niku idealnya baca istighfar setiap saat. Mbok menawa enek dosa sing aku ora sadar. Dan kemudian ingkang nomor 3, dasar kenapa kita bertaubat niki upaya untuk menghindarkan diri dari azab dunia maupun azab akhirat yang teramat pedih. Kok azab dunia barang? Oh iya, Pak. Dosa ini nek kaitane karo dunia barang, tambah jenengan sing wong iman-iman niki. Allah niku dawuh, "Idza aradallahu bi'abdihil khaira." Gusti Allah niku lek duwe kersa, duwe karep ndadekne kawulane niku dadi apik. Ngoten, Pak. Apa yang dia lakukan? Ajalallahu uqubatahu fid dunya. Allah segerakan azabnya terkait dengan dosa yang dia lakukan. Di mana? Dia segerakan fid dunya, di dalam kehidupan dunia. Jadi tiang-tiang niku lek iman sae atau niku sering, Pak, justru menjalani kehidupan ini dalam keadaan mboten penak, sering dapat cobaan, sering dapat ujian. Dan ternyata niku carane Gusti Allah ngapura sebagian dosane. Hadirin rahimakumullah, termasuk juga untuk dijadikan upaya menghindarkan diri dari azab akhirat. Pak, kula niku mbahyang nih. Niki teng pundi-pundi niku kula teng pundi-pundi, Pak. Paling sebagian panjenengan nate mireng sing kula aturne niki. Ternyata enek perkara sing lumrahe wong itu nganggep niku sepele, ternyata dadi masalah gede, Pak, teng akhirat. Napa? Lek istinja enggak ngati-ngati. Jenengan pipis niku lek nyuceni niku enggak tenanan. Niki ternyata jadi masalah akhirat sing serius, Pak.
Sing nomor kali sering menggunjing ngomong nih eleke wong. Jenengan ini bareng ngaji ngene. Mangke bareng ngaji terus dikai sarapan, wonten sarapane mboten Mbak Harto? Dikai sarapan terus ngomong-ngomong terus kula wangsul ngoten niku terus ngomong-ngomong piye ngajine. Ya biasa. Cuman rumah sawu ganang malah rada kemelinti to. Ngono ki sosokne ora krasa lho Pak ngoten niku. Lah umume kan diremehne to Pak ngoten niku. Awak dhewe niku ngomong apik-apik niku mak bliyut ngoten niku ngomongne eleke wong. Padahal niku dadi masalah serius Pak teng akhirat. Ya Allah, lek ngoten niku mboten ditobati Pak. Mboten nyuwun ngapura kalih Gusti Allah. Ada doa yang menurut saya itu sangat menarik Pak. Allahumma a'ini ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Allahumma duh Gusti Allah a'ini mugi panjenengan kersa paring pitulung dumateng kula ala dzikrika di dalam mengingatmu wa syukrika di dalam bersyukur kepadamu wa husni ibadatik dan di dalam memperbaiki ibadah kepada panjenengan. Ternyata Pak, lek wis ngomong nih zikir, ngomong nih syukur, ngomong nih ngepik ngibadah, awake dhewe niku diwarai kalih Kanjeng Nabi supaya njaluk tulung kalih Gusti Allah. Artinya awake dhewe sakjane enggak mampu Pak, tanpa pertolongan Allah zikir, syukur dan ibadah dengan baik. Ngerti jenengan kalau wawenjing peteng-peteng wong-wong paling cik rung padha tangi pun rawuh mriki. Ngaji, taklim, mbok menawa enek informasi baru tentang agama, mbok menawa enek ilmu anyar, mbok menawa enek info yang baru sehingga ilmuku tambah bernilai ibadah. Niki enggak kabeh Pak tiyang kados panjenengan. Ning kesayenan yang panjenengan lampahi niku niki mboten saged Pak uwal saking pitulunge Gusti Allah. Makane ngono mawon kudu njaluk tulung Pak kalih Gusti Allah. Allahumma a'ini ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Makane balik kalih napa ingkang kita bahas rehne dosa ki sok-sok niku krasa, sok-sok ora jenengan istighfar setiap saat. Rehne setiap dosa niki mungguh logika syariat niki mesti bakal berbuah keburukan di akhirat. Gusti Allah niku lek membuat tamsil niku indah Pak. Wa may ya'mal, barang siapa yang beramal, barang siapa yang melakukan mithqala dzarratin, mithqala dzarrah Pak, sebesar dzarrah. Lek wonten kitab-kitab turos, kitab-kitab klasik dzarrah niku maknane biji sawi. Lek sing kitab-kitab anyar dzarrah niku maknane atom, partikel yang sudah tidak bisa dipecah lagi. Enek uang Pak ngelakoni amal gedene mung sak cuwilik pol apa khairan, amal yang baik ya rohu, dia akan melihat akibat kebaikannya. Tapi kosok baline Pak, wa may ya'mal mithqala dzarrah syaron, amal sing ala ya rohu bakal yo kudu eruh akibat eleke. Jenengan cengkre karo tanggamu, cengkre karo kancamu, cengkre karo dulurmu, jenengan dolim karo sapa ae Pak. Sekecil apapun kedoliman itu akibatnya akan panjenengan rasakan nanti di dalam kehidupan akhirat. Ayo, lek awake dhewe enggak tobat lho Pak, enggak njaluk ngapura kalih Gusti Allah lho Pak, lajeng dos pundi? Terlalu berani Pak, terlalu kendel. Lek wonten tiyang remeh nih ngaten punika sehingga melahirkan sikap rumangsa ora butuh tobat. Niku wong terlalu kendel niku lek cara kula.
Dan lalu hukum taubat niku nopo? Taubat niku status hukumnya nopo, Pak? Wajib. Wajib. Allah dawuh, ya ayyuhan nas, wahai manusia, tubu ilallahi. Oh niki anu Pak, dawuhipun Kanjeng Nabi, ngapunten nggih. Senes ayat nih. Ya ayyuhan nas, he menungso, tubu ilallahi, tobato ira kabeh marang Allah. Fa ini moko setuhune ingsun atubu fil yaum, nampa taubat ing dalem saben dinane mi'ata marrah niku. Fa innahu atubu fil yaum, niki sing dawuh Kanjeng Nabi. Sak temene ingsun taubat fil yaum ing dalem saben dina ilaihi marang Allah mi'ata marrah ping 100. Ya ayuhan nas, he menungso, tubu tobat ira kabeh ilallahi marang Allah. Nyapa? Fa ini monggo setuhune ingsun atubu ilaihi, bertaubat kepadanya fil yaum setiap hari mi'ata marrah 100 kali. Kanjeng Nabi niku maksum dosane mesti di ngapura. Ngono mawon tobat bendina ping 100. Dan jenengan nih lho Pak, ora enek jaminan dosamu mesti di ngapura. Tapi awake dhewe niku kadang-kadang lumuh enggak rumangsa butuh untuk taubat. Dan iki kuwalik, sing jelas di ngapura sregep tobat, sing ra enek jaminan ampunan malah aras-arasen tobat. Kemudian menyegerakan hukumnya wajib. Tobat niki hukumnya wajib. Aki-aki endang-endang menyegerakan niki hukumnya nggih wajib, Pak. Wa man lam yatub fa ulaika humudz zalimun. Sapa wonge sing rung tobat. Awakmu wis tobat urung, desir ora ya sir, tapi sik to. Nah, niki. Dadi urung tok, Pak. Padahal sir niki termasuk kedzaliman. Loh, nyapa wong sing menunda taubat dianggap zalim? Sebab wong sing menunda pertaubatan niku padha karo ndepani kuasane Gusti Allah. Kaya-kaya umur niku urusane dekne. Kan lek ngomongne pati itu kan ngomongne wektune kan misteri to, Pak. Itu masing-masing kita tidak tahu kapan kita mati. Loh nyapa pati itu kok dirahasiakan supaya kita niki bersiap-siap menghadapi kematian itu setiap saat. Sing enom mati niku pirang-pirang. Sing tupek ra mati-mati niku nggih kathah. Kula niku gadah tanggi, Pak. Tanggi kula niku kagungan tiyang sepuh. Koncone Pak Supriyadi. Koncone Pak Supriyadi pejuang daleme niku wingi. Niku per Januari sasi ngarep. Niku yuswane niku 100, Pak. Piyambakipun niku putrane enek sing mati. Sing mati mbok yo aja anakku to aku ning nyambut ora mati-mati. Sampai ngoten, Pak. Tapi Gusti Allah berkehendak umurnya niku dibuat panjang. Sementara wong sing milih umure panjang malah mati. Jadi pati niku urusane Gusti Allah, dudu urusane menungso. Inggih awit kesadaran bahwa pati niku dudu urusane awake dhewe, iso teko kapan ae tanpa kita harapkan, maka panjenengan jangan menunda-nunda taubat. Tobat kudu ndang-ndang sehingga awake dhewe niku mati dalam keadaan sudah bertaubat. Kemudian syarat taubat. Syaratnya taubat niku napa? Yang pertama dilakukan atas dasar iman.
Nek wong nglakoni tobat dasare niku dudu iman, maka tobatnya tidak akan diterima. Allah dawuh wonten suratul A'raf ayat 40, innal ladzina kadzdzabu bi ayatina, sesungguhnya orang-orang yang mendustakan ayat-ayat kami, wastakbaru anha, bahkan dia menyombongkan diri terkait dengan ayat-ayat kami itu. Pak, menyombongkan diri terhadap ayat niku maksudipun dos pundi, Pak? Dos pundi, Pak? Ngremehne utawa merasa bisa punya pendapat dan statement yang lebih baik dibandingkan ayat. Contoh, Pak, zina niku baik suka sama suka, baik dilapurni atau tidak, niki adalah kejahatan dan mungguh agama elek itu harus dicegah. Nah, ciptas niki niku disahne, Pak, rancangan undang-undang hukum pidana. Kayak Menkumhame ya bangga, Pak. Jadi saiki niku jenengan lek semerep bocah wedok karo bocah lanang niku mesum, niki jenengan lek sampai nangkap ganggu kenyamanane dheke dalam bermesum, niki dipidana, Pak. Jadi wonten hotel sekarang nggak punya hak untuk mempertanyakan kalian ini sudah menikah apa belum, nggak ada itu. Jari Menkumham. Terus hukumnya Gusti Allah niku dos pundi? Dianggap usang, nggak payu, ora usah tinggi. Iki lho luwih apik. Niki sing dimaksud wastakbaru anha, menyombongkan diri terkait dengan ayat Allah. Lah wong sing ngoten niku dos pundi? La tufattahu lahum abwabus sama. Tidak akan dibukakan bagi mereka pintu-pintu langit. Lawang-lawange langit mboten dibuka. Maksudipun dos pundi? Ngamal soleh oke sak pira ae mboten dipun tampi. Ndonga enggak dikabulni, Pak. Njaluk ngapura nggih mboten di ngapura. Sing dimaksud la tufattahu lahum abwabus sama, enggak dibuka untuk dia pintu-pintu langit. Niku sing dimaksud niku, Pak. Ndonga ora direspon, tobat ora ditampa, ngamal apik tidak menorehkan nilai kebajikan di sisi Allah. Wala yadkhuluna al-jannah, dan tidak pula dia akan masuk surga hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat. Dek iki iso, Pak, mlebu swarga. Iso, Pak, di ngapura ning syarate lek wis enek unta iso mlebu bolongan dom. Jenengan pirsa bolongan dom sing dileboni bolah niku lho, Pak. Nah, lek wis enek unta iso mlebu bolongan dom, baru wong niki iso mlebu swarga. Lah niki mboten kula lho, Pak. Jenengan cek mangke, engko translate dikira versi saya. Jadi tembung la yadkhulunal jannah hatta yalijal jamalu fi samil khiyat niku terjemahnya ngoten, Pak. Dia tidak akan masuk surga sampai ada unta yang bisa masuk lubang jarum. Kapan, Pak, kira-kira enek lakon unta mlebu bolongan dom niku kapan, Pak? Tidak mungkin. Niki lek cara bahasa Bontorone iku ora mungkin. Kejaba lek wis enek cecak iso nguntal truk. Ini baru. Wa kadzalika najzil mujrimin, dan demikian itu kami memberi balasan kepada hamba yang berdosa. Jadi syarat tobat niki kudu wong iman, wong mendustakan ayat Gusti Allah, tobaté ra ditampa. Kemudian yang kedua,
Rodok dimbui titik mboten napa-napa nggih. Yang kedua kudu ikhlas, Pak. Jadi tobat dipeksa niki ya tobate dalam yang kasat mata bisa terselenggara. Undang tobat. Ra tobat tak jotos misalnya. Ya dia mungkin astagfirullahaladzim. Tapi ini tidak bernilai di sisi Allah. Kudu ikhlas semata-mata karena Allah. Kemudian yang ketiga, sadar dan mengakui dosa yang telah dilakukan, kemudian dia menyesali. Dah Pak, apa enek wong sing ra ngono? Enek Pak, wong niku nglakoni dosa tapi enggak rumangsa lan enggak ngakoni lek niku dosa niku kata. Lah, wong sing tobaté ditampa ketika dia tuh ngakui bahwa itu dosa. Aku ya cakjane ora salah. Ning ya panggah njaluk ngapura. Dadi dheke niku atos atine. Panggah enggak rumangsa salah. Lek wong iman itu aku ki iso salah. Senajan ora krasa, senajan ora sadar, ya mungkin panggah duwe salah. Ya wis aku tak njaluk ngapura karo Gusti Allah ben di ngapura. Sikap yang ideal orang yang beriman itu begitu. Enggak rumangsa salah pun dia cek membuka kemungkinan mbok menawa duwe salah. Begitu. Kemudian dia harus meninggalkan dosa yang dimaksud. Wong pezina niku tobaté piye? Ya meninggalkan aktivitasnya sebagai pezina. Wis wegah zinone. Jamaatul mendemin niku tobaté ya ora mendemne. Pejudi tobaté ya wis ora judine. Ora judi dan tidak melakukan aktivitas sing kaitane karo judi. Awakmu wis ora tau tombok togel blas, wis ora tau aku, tobat aku. Ya terus lek wayah udon ngono kuwi awakmu ya cek tombok ora, titip. Nah, padha ae. Kemudian dilakukan pada waktunya. Dilakukan pada waktunya niku napa? Kesempatane awake dhewe niku luas, Pak. Niki Rasul dawuh mantaba qabla an tatlu asy-syamsu min maghribiha taballahu alaihi. Sapa wonge sing tobat kapan? Sadurunge srengenge metu ka sisih kulon, monggo Gusti Allah pasti mengampuninya. Wonten malih innallaha taubatal abdu malam yughargir. Allah itu akan mengampuni, menerima taubat seorang hamba selama belum sakaratul maut. Dadi lek nyawa sing tenggorokan, sakaratul maut niku wis mati napa dereng, Pak? Wis mati napa dereng? Dereng, gitu loh. Tapi meh mati. Dadi jek meh mawon, tobat niku pun mboten dipun tampi. Tapi lek sehat, waras wiris ngeten iki, jek napa mau nglakoni neh ya jek iso jenengan tobat, baru luar biasa, Pak. Niki di ngapura kalih Gusti Allah. Wonten sing berpendapat niku ngeten, Pak. Tapi sekedar pendapat. Lah kula niku rada setuju. Tobat niki mboten dipun tampi menggahipun tiyang sing eruh kapan dheke arep mati. Apa enek, Pak, wong sing eruh kapan arep mati? Enek. Wonten tiyang misalnya Ferdi Sambo, ngoten nggih. Niki sidang akhirnya divonis hukuman mati. Niki kan mboten langsung dieksekusi to, Pak. Biasanya ditahan sampai berapa tahun, terus kemudian ada putusan dari mahkamah menapa pengadilan Sambo kudu dieksekusi. Niki biasanya sing bersangkutan niku diwenehi ngerti, Pak. Saudara Ferdi Sambo, ini surat dari Mahkamah Agung, keputusan bahwa penjenengan dihukum mati ini akan segera dilakukan tanggal 1 Januari misalnya.
Jadi dhek roh sok tanggal 1 Januari dhek dieksekusi. Saat itu dhek tobat, ngene iki wis ora ditampa, Pak. Akeh tunggale, Pak. Lek ngoten niku akeh tunggale. Dadi lek kaya panjenengan niku kapan matine ngertos napa mboten? Mboten ngertos. Niki justru tobaté jenengan jek ditampa, Pak. Bape wong niku sok-sok niku main-main dengan raruwe kapan lek mati lho, Pak. Lek masing-masing kita tahu kapan mati itu mesti wedi ya, Pak. Mesti ngamal soleh, wegah nglakoni maksiat, Pak. Ngeten iki jenengan kondur. Dugi ngriya, Pak, digoleki wong. Sapa lembuh aku ora ngerti ya. Terus jenengan, "Lho wonge ning ndi?" "Ning ruang tamu tak kon ngenteni sampean, aku muni ya, sampean jek ngaji. Paling jam 6 ngono lho." Lek langsung mulih ya jam 6 mulih, lek dikai sarapan dhisik. Sarapan mboten lho, Pak? Nggih. Paling ya setengah 7 ngoten. Bareng ngoten jenengan teng ruang tamu. Nyuwun sewu panjenengan sinten? Lajeng wonten wigatos napa kok kadosipun kula mboten nate semerap panjenengan. Ngapunten, Pak. Kula utusanipun Gusti Allah. Kula Izrail. Anggen kula sowan mriki wau namung badhe ngaturi pirsa bilih benjing bar subuh kula diperintahne panjenengan, diperintahkan Gusti Allah nyabut nyawane panjenengan. Dadi jenengan mun dikabari kalih Israil, gek yahene dikabari sesuk bar subuh jarene nyawane arep dicabut. Ngono iki engko bengi ini tak jak karaokean jenengan jek purun. Enggak gelem, Pak, rawani. Pama jenengan niku kagungan yatra 500 juta. Nah sire jenengan niku arep tinggi ganti mobil. Tapi Pak Harto niku duwe anak asuh para calon hafidhah. Niku kira mau sumbangne Pak Harto apa sida ganti mobil kok karek sesuk ngono niku. Ayo, terus pundi, Pak? Sumbangne Pak Harto, Pak. Wis to pokok roh kapan nek mati niku uang ini mesti ngati-ngati, Pak. Ngene akeh tunggale. Maka jenengan kan mboten semerep kapan lek mau mati. Niki kan malah kesempatan. Kemudian mengembalikan hak orang yang didolimi jika dosa itu berhubungan dengan manusia. Lek dosane kalih Gusti Allah carane ngaten wau. Tapi lek kaitane karo kedoliman panjenengan terhadap manusia yang lain, ya njaluk ngapura. Lek kedzalimane dalam bentuk ngerayah dan mengambil haknya, ya dibalekne dhisik. Aku dosa. Dosamu nyapa? Aku tahu utang ra nyaur. Ya disaur dhisik, Pak, penak men istighfar tok. Disaur dhisik. Aku dosa nyapa? Tahu zalim karo dekne. Wah, tak oneni dengan kata-kata yang menyinggung, ya njaluk ngapura dhisik. Makanya para alim niku lek dawuh dosa sing kaitane karo hak adami niku luwih berat, Pak, daripada dosa langsung dengan Allah. Dan mugi-mugi panjenengan kalian Gusti Allah dipun dadosaken tiyang sing kersa taubat, tiyang sing tetep iman, tetap Islam, yang kelak jikalau mati Allah jadikan kematian kita kematian yang husnul khotimah, kematian yang mendapatkan ampunan setelah mati, dimasukkan surga yang penuh dengan kenikmatan di hari akhirat. Ngaten nyuwun ngapunten saking kesalahan. Akhiran, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.